Елчӗк районӗ геройсемпе пуян. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ӗҫре палӑрнисемпе мухтанма пултараҫҫӗ Пӑла тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. Вунӑ паттӑртан тӑххӑрӑшӗ Аслӑ Пӑла Тимеш ял тӑрӑхӗнчен. Кунта вӗсене асра тытса Ентешсен ҫулталӑкне халалласа Геройсен аллейи уҫрӗҫ. Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче Чӑваш Республикин гимнӗ яланхинчен те янӑравлӑрах илтӗнет. Кунта халӑх Елчӗк районӗнчи ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн кӗнекине кӗртнӗ геройсене чыс тума пухӑннӑ. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, мухтан эс паттӑрсемпе. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, эс пуян геройсенчен. Семен Андреев, Василий Зайцев, Евлалия Васильева, Георгий Емельянов, Матрена Лаврентьева, Иван Михайловский, Николай Панкратов, Александра Петрова, Василий Свеклов. Паттӑрсем камсем пулнине калама ыйтсан Аслӑ Владимир ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тӳрех ҫак ятсене палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхран кӑна сакӑр социализмлӑ ӗҫ геройӗ тата пӗр Совет Союзӗн геройӗ тухнӑ. Ҫак аллейӑна сквера уҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн кунта Ачасем питӗ нумай тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру хӑйӗн паттӑрӗсене пӗлмелле, вӗсемпе мӑнаҫланмалла. Аллейӑна халӑх пуҫарӑвӗн программипе хута янӑ. Ӑна хатӗрлеме миллион та 300 пин ытла тенкӗ кайнӑ. Ку пек проектсем республикӑра кӑҫал кӑна 1200 ытла проект. Кам масарсене те пӗлет, кам ҫулсене, ну тата ыттине те. Ҫавӑнпа кӗркунне те ҫавӑн пек районсем тӑрӑх ҫӳресе ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен тата тирпейлекен промышленность ӗҫлекенсен уявӗ умӗн тав сӑмахӗ каласа кӑна ҫӳрепесӗр Елчӗксем чи малтан акайҫӑсен тума тупрӑр кӑҫал чи малтан тирпейлесе пӗтертӗр хирсенче кӑшт хӗвел ҫаврӑнӑшӗ кӑна юлнӑ. Малтисен шутӗнче ялан Ӗҫчен халӑх чӑнах та. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе ӗҫлес пулсан проекта пурнӑҫлама Чӑваш Республикин хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ тата халӑх укҫине хушаҫҫӗ. Анчах та ку хутӗнче ял ҫыннисем тӑкакланман. Аслӑ Владимир ялӗнче вырнаҫнӑ Победа хуҫалӑх халӑхран пухмалли пайне уйӑрнӑ. Пӗрлешӳ ертӳҫи Николай Головин вунӑ ҫул каяллах аллея уҫас ӗмӗтпе пурӑннӑ. Ҫак геройсен хушшинче манӑн икӗ тӑван хамӑн та. Пӗри аппа, тепри кукка. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ, если эпӗ ҫак япалана туман пулсан, мана намӑс та пулатчӗ пуль хама калас. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн ҫинче кӑна чарӑнса тӑмалла ан пултӑр. Тата та мӗнпе пулсассӑн ҫӗнӗлӗхсем туса хуҫалӑха маларах аталантарса пымалла пултӑр. Пысӑк тухӑҫ илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пынӑ, сӗт нумай сунӑ тата ытти те. Победа хуҫалӑх ячӗ ҫирӗммӗш ӗмӗр варринче кӗр-кӗрлесе тӑнӑ. Ачапча чухне ӑмсанаттӑмӑрччӗ ҫак Победа колхоз ҫитӗнӗвӗсемпе. Акма тухатчӗҫ, пӗр эрне маларах акса персе пуҫтарма пуҫлатчӗҫ. И тыр-пулӑсене фермӑра ҫитӗнӳсем питӗ вӑйлӑ пулса сирӗн. Вунӑ яла пӗрлештернӗ хуҫалӑх. Кунта тӑхӑр бригада шутланнӑ. 1967 ҫулта хуҫалӑха Ленин орденне параҫҫӗ. Ҫакӑ шӑпах ӗҫ паттӑрӗсен тӳпи. Ку колхоз район, республикӑра анчах мар, Российӑра та, Совет Союзӗнче паллӑ пулнӑ тесе шутлатӑп. Унта нумай ҫырусем ҫыраҫҫӗ атте патне. Ҫавӑнпа пӗлмесӗрех ҫырман пек, питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ пуль, тӑрӑшса ӗҫлемесен ҫавӑн чухлӗ паттӑрсем пулма та пултарайман. Геройсен аллейинче кашни палӑкӗ метр ҫурӑ ҫӳллӗш, 70 сантиметр сарлакӑш. Шупашкарти ритуаллӑ пулӑшу кӳрекен Погост пӗрлешӳ директорӗ Евгений Никоноров пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп стеллӑна тата тӑхӑр паттӑр палӑкне икӗ эрнерех туса пӗтернӗ. Социализмла ӗҫ геройӗсен тата Совет Союзӗн геройӗн сӑнӳкерчӗкӗсене ӳкернӗ чухне мӑнаҫлӑх ҫуралнине калать вӑл. Ял халӑхӗ те паттӑрсемпе мухтаннине палӑртать. Герой аллейине уҫнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн аннен палӑкӗ те пур. Вӗсем вӑйлӑ ӗҫлесе пурӑннӑ. Пире ҫӑкӑр ҫитернӗ выҫӑ вӑхӑтра, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Халь вӗсен чысӗпе эпир савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Ҫак аллея пирӗн ҫамрӑксемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртса хӑварма пулать. Мӗншӗн тесен вӑл вӗсене патриотизмла воспитани пама тата воспитани пама питӗ меллӗ вырӑн пулать. Ҫакӑнта эпир уявсене ирттерӗпӗр. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Петр Никифоров.